ຊຸມສະໄໝວິສາມັນເທື່ອທີ 1 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 10 ຈະໄດ້ໄຂຂຶ້ນ. Mr. Bounchanh Sivongphanh, a member of the party's Central Committee, the Standing Committee of the National Assembly, and the head of the Office of the National Assembly, meet the press on July 2nd, announcing the commencement of the first extraordinary session of the 10th National Assembly. ໃນລະຫວ່າງວັນທີ 6 ເຖິງວັນທີ 10 ກໍລະກົດ ປີ 2026 ທີ່ຫ້ອງປະຊຸມໃຫຍ່ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດ, ເຊິ່ງຈະໄດ້ໃຊ້ເວລາ 5 ວັນ ເພື່ອຈະໄດ້ພິຈາລະນາ. Representing the Standing Committee of the National Assembly, Mr. Bounchanh Sivongphanh said that the first extraordinary session of the 10th National Assembly is scheduled to convene from July 6th to July 10th, 2026, at the National Assembly General Assembly Hall. This session, spanning 5 days, aimed to deliberate and decide on crucial and pressing matters, which are outlined as follows. ເນື້ອໃນທີ 1 ຈະໄດ້ພິຈາລະນາຮັບຮອງເອົາບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ, ແຜນງົບປະມານ. Government agenda. One, reviewing and endorsing the implementation reports of the National Socio-Economic Development Plan, the State Budget Plan, and the Monetary Plan for the first 6 months of 2026 and setting the direction for the latter half of 2026. Two, reviewing and endorsing the national agenda concerning rural development and poverty alleviation. Three, introducing the draft law on state treasury, new law. Four, representing the draft law on the state budget, or amended law. ເນື້ອໃນທີ 1 ຈະໄດ້ພິຈາລະນາຮັບຮອງເອົາບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ, ແຜນງົບປະມານ. The Standing Committee of the National Assembly examination of the government agenda comprises two main chapters. One, government report on the execution of the National Socio-Economic Development Plan, the State Budget Plan, the Monetary Plan for the initial 6 months of 2026, and the forthcoming plans for the latter 6 months of 2026. Two, national agenda on rural development and poverty alleviation. ເນື້ອໃນທີ 1 ຈະໄດ້ພິຈາລະນາຮັບຮອງເອົາບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ, ແຜນງົບປະມານ, ແຜນເງິນຕາ 6 ເດືອນຕົ້ນປີ 2026 ແລະ ທິດທາງແຜນການ 6 ເດືອນທ້າຍປີ 2026. The National Assembly is expected to pass resolution on the following four areas. One, resolution endorsing the government report on the National Socio-Economic Development Plan, the State Budget Plan, the Monetary Plan for the first 6 months of 2026, and the proposed plan for the last 6 months of 2026. Two, resolutions endorsing the national agenda for rural development and poverty alleviation. Three, resolution endorsing the state treasury law. Four, resolution endorsing the state budget law. ຂໍຕາງໜ້າໃຫ້ຄະນະປະຈຳສະພາແຫ່ງຊາດ ແຈ້ງມາຍັງບັນດາທ່ານພະນັກງານ, ທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ນັກຮຽນ, ນັກສຶກສາ, ປັນຍາຊົນ. These constitutes the key components of the first extraordinary session of the 10th National Assembly. Mr. Bounchanh Sivongphanh, representing the Standing Committee of the National Assembly, extends an invitation to civil servants, military personnel, police officers, students, intellectuals, workers, parents, and relatives of all Lao ethnic groups across the nation, as well as Lao individuals residing abroad, to actively track the proceedings of the session in alignment with their rights and obligations. ການນີ້ຂໍແຈ້ງໃຫ້ບັນດາທ່ານຊາບວ່າ ໃນໄລຍະດຳເນີນກອງປະຊຸມ ຫ້ອງວ່າການສະພາແຫ່ງຊາດ ໄດ້ຈັດຕັ້ງໜ່ວຍງານຮັບຄຳສະເໜີຂອງປະຊາຊົນ ໂດຍຜ່ານໂທລະສັບສາຍດ່ວນ ເພື່ອຮັບເອົາຄຳຄິດຄຳເຫັນ ແລະ ຄຳສະເໜີໂດຍກົງຈາກພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ. Mr. Bounchanh Sivongphanh also announces the establishment of a unit by the Office of the National Assembly during the session to receive public suggestions via hotline, facilitating the direct feedback and proposals from the public to be forwarded to the National Assembly. Contact can be established and input can be submitted through the following means. Hotline, dial 156 from July 3rd to July 10th, 2026, during business hours. Email, contact nalaojam156@nalao.156@gmail.com. Application, utilize the Lao NA app for communications.